Timor-Leste aprezenta produtu agríkola, rekursu mineiru no tais iha Espozisaun Mundiál Osaka tinan 2025 iha Japaun. Ekipa Timor-Leste ne'ebé lidera husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hamutuk ho Ministériu Agrikultura no Ministériu Petróleu, Rekursu no Minerais, partisipa iha Espozisaun Mundiál tinan 2025 ne'ebé realiza iha Osaka, Japaun. Partisipasaun Timor-Leste iha Espozisaun Osaka tinan 2025 ne'e nu'udar parte ida atu promove rekursu potensiál sira Timor-Leste, atu dada investidór sira mai investe Timor-Leste, no atu fó oportunidade mós atu estabelese kooperasaun ho entidade sira ne'ebé esperiénsia barak ona iha área potensiál sira-ne'e hodi dezenvolve setór hirak-ne'e. Ita agora orienta ba ekonomia azúl. Portantu, ekonomia azúl ne'e aproveita rekursu tasi ne'ebé mak ho di'ak i hodi garante sustentabilidade ita-nia rikusoin marina nian para atu bele ba futuru dezenvolve di'ak liután. Portantu, iha área kafé mós, ita produsaun ne'e ita esporta ba rai-li'ur, inklui mai Japaun. Ha'u hanoin katak nia produsaun sei sa'e tanba ita hala'o atividade ka programa poda kafé, iha tinan sira tuirmai produsaun. I budu tasi mós hanesan, foin daudaun ita selebra, ita bá halo lansamentu ba ekonomia azúl iha Ataúro. Portantu, produsaun budu tasi mós ita esporta ba Xina, mai Indonézia, mai Filipina. Sira presiza, mas produsaun mak sei natoon. Ita hein katak komunidade akikultura sira bele halo atividade marine culture ne'e bele aumenta nia produsaun para bele. Mas também ita Ministériu Agrikultura, produtu sira ne'ebé mak ita aprezenta iha espozisaun ida-ne'e maka baunila, budu tasi, kafé, no mós chenke. Ke normalmente esperansa husi espozisaun ne'e para ita atu bele atrai oinsá investidór sira bele iha simpatia i sira mós bele iha hanoin para atu bele halo investimentu ba Timor-Leste. Ministériu Petróleu e Rekursus Minerais nia envolvimentu iha Expo Osaka 2025 ne'e importante tebes. Tanba ita mai objetivu prinsipál, primeiru, ita mai aprezenta ba audiénsia internasionál sira ne'e, vizitante internasionál sira, ita-nia potensialidade petróleu i gás, ita-nia potensialidade rekursus minerál, ho ita-nia potensialidade seluk husi geological information ne'ebé bele atrai ema barak vizita liután iha Timor, hanesan ita-nia formasaun jeolójiku sira-ne'e, ita-nia deskobrimentu resente sira hanesan fósil Ichthyosaurus ne'ebé IZL hetan iha Cailaco, no mós bele promove lokasi sira-ne'e ba sai hanesan jeoturizmu, jeoparke ida bele atrai liután ema vizita Timor iha futuru. Husi ekipa MPRM mós lori amostra fatuk sira ne'ebé hatudu evidénsia husi informasaun jeolójiku Timor nian, amostra fatuk sira mós hatudu evidénsia husi atividade depozisaun rekursus minerál nian, ne'e para wainhira ema mai haree ita-nia brosur, ema mai haree ita-nia mapa sira-ne'e, ema la haree de'it mapa, maibé ema mós bele konfirma ho amostra real ne'ebé ita lori mai. Ne'ebé espera informasaun sira-ne'e bele ajuda para atrai liután investidór, no mós futuru parseiru ne'ebé bele fó benefísiu ba Timor. Prezidente Komisaun D ba Asuntu Ekonomia no Dezenvolvimentu hateten, espozisaun ne'e nu'udar oportunidade ba Timor-Leste atu esplora produtu no rikusoin iha Timor-Leste. Ita-nia partisipasaun ne'e, nia impaktu saida ba iha ita-nia nasaun. Ha'u hakarak ko'alia katak iha momentu ida-ne'e, ita-boot sira hotu hatene katak nasaun barak tebes mai partisipa iha ne'e. I ita iha momentu ne'e, ita mós lori ita-nia produtu hotu ne'ebé mak ita iha. Ita iha rekursus minerais ne'ebé mak ita iha, rekursus sira hotu naturál sira ne'ebé mak ita iha, ita mai iha ne'e, liuhusi espozisaun sira-ne'e, ita bele halo promosaun. Ita hodi hato'o ba iha mundu katak ita-nia rikusoin maka ne'e. Ema barak mai iha ita-nia fatin, ita-nia stand, hodi haree. I sira mós komesa haree katak, oh, afinál iha Timor iha oportunidade ke ita bele bá iha ne'ebá para hodi halo investimentu. Mezmu ke la semana ita bele hetan ema ida ou rua ke komesa hanoin dehan atu bá Timor. Ida-ne'e oportunidade ida di'ak, oportunidade ba turizmu, oportunidade ba sira bá halo investimentu iha ita-nia rain, tanba sira kan mai haree katak ita iha mina, ita iha gás, ita iha rekursu sira seluk, naturais sira seluk ne'ebé mak iha, sira haree ba ita-nia turizmu, sira haree ba ita-nia tasi, ne'e oportunidade di'ak ida para ita mós, ema mós bele bá iha ita-nia rain, ita bele esplora ita-nia rikusoin ne'ebé mak ita iha ba iha mundu. Iha espozisaun ne'e ema barak husi nasaun oioin mak vizita pavilaun Timor-Leste, hodi haree rekursu naturais, minerais no produtu sira Timor-Leste nian. Aleinde ne'e mós Sekretáriu-Jerál ASEAN Kam King mós vizita pavilaun Timor-Leste. Espozisaun OSACA ne'e nasaun besik 160 mak partisipa, no aprezenta produtu no rekursu ne'ebé nasaun sira-ne'e iha. Espozisaun ne'e sei hala'o durante fulan neen nia laran, hahú husi loron 13 fulan Abríl, no sei termina iha loron 13 fulan Outubru. Romualdo Neves, GMN.